Aha. Ngisiyetshele Swazi rapper representing Mpumalanga njengenhlala yenda gogo ha. Iswazi ngile beat le. Ya ngiyo gogo. Aningifunisini inyama yengwenya ngikhokhele dliso sengimthanza kakhulu. Sengimthanza kakhulu inkinga sengimthanza kakhulu aningifuniseni inyama yengwenya ngikhokhele dliso sengimthanza kakhulu. Yeah, sengimthanza kakhulu aningifuniseni inyama yengwenya ngikhokhele dliso sengimthanza kakhulu. Ey, sengimthanza kakhulu aningifuniseni inyama yengwenya ngikhokhele dliso sengimthanza kakhulu. Suke ngamthanza kwandlulela ngisakhona kulala ngakambuni ngiyahluleka bathi sidliso leso gogo sotenza nebangani ufuna hlalo naye nakakufonela best friend uthi lo mara naye. Ey, bathi sidliso gogo tfola inyama engwenya udoba mjojo Mntwane bantu mina ngisuke ngamthanza beko right nangimfuna ngimkhanza kanze bengathi ngesidliso utongilaya. Hey mantombatana nasekhaya bayamsolelo ngifakele izidliso anginamxolela kubamba imali ngicabanga yena tindzaba tami tonke ngitshela yena funa kumshiya bese ngiyabangena uyabamba muthi ngiyamvuma yena. Aningifunisini inyama yengwenya ngikhokhele idliso sengimthanza kakhulu. Sengimthanza kakhulu inkinga sengimthanza kakhulu aningifuniseni inyama yengwenya ngikhokhele idliso sengimthanza kakhulu. Yeah, sengimthanza kakhulu aningifuniseni inyama yengwenya ngikhokhele idliso sengimthanza kakhulu. Ey, sengimthanza kakhulu aningifuniseni inyama yengwenya ngikhokhele idliso sengimthanza kakhulu.